Hello. Hello. Godmorgen. Godmorgen. Ulloqeqqanut qaangereerpaa. Sinnerujussuaratta taanna aatsaat ullaakkorsioqqammertugut. Ullumi planeqaruluunngilagut taamaallaat pakkissara, taavalu kammalaatima pakkissaa Kalaallit Nunaanni ingerlateqqaartoq tassa nassiukkiartorniarparput. Aap. Taava aamma unnugu H.C. Andersens Lysfestivaliusanngooq illoqarfiup qeqqanut takutilaarumaarpoq taanna naggasiusut. Malinnaatigigooq 50 angugunigit uigooq 10 kilometer arpanniarpoq. Taava sukkilerlutik malissamut videolerlutik. Aap. Taava 100-nngorpata 10 kilometer. Kerteminnimut. Tassa sumukarniarnerpugut. Ja. Misilik. Qaa malinniartigu. Suit. Imaat. YouTube-imi kanalitsinni 50 anguppat 10 kilometer arpanniarpoq ilimasuttumut ullumi. So. Oj, tiguagut pakkit. Taanna una ammarnissaa. Ammangajattooriikkattappaa apuunnatalu. Taannaqa ima noqitsigaanga. Kiisami ammalerpara. Kingunarpit. Biilini ammaangajaat. Ingasaat. Tala. Oj. Ja. Setting powder. Makeup-ersinnagaanni. Uu. Tromborgimi qallunaat mærke. Lip gloss. Oo, ammarneq ajulerpaa qanormita qalipaateqartoq. Ja. Lip gloss eqqumiilaartoq. Pigereerpaa una ikattunut pigereerpara. Aa, aappaluttoq. Juhu, eyeliner vandfast aamma qallunaat mærkia iluartorujuk. Ikattunut ajorsugaluaraanniluunniit. Unalu øjenskyggerniaraanni primeri sivisuumik atanerussammata. Ja. Torparput. Ja, tamarmik atorsinnaasut. Makeup-i sivinnukarta. Itengarujussuaq. Aana makeup-ertarfera. Taava aajuna taanna pitaa aappaluttoq. Lip gloss misilikkakku qaamangajaat. Paleqqalernikuugama immaqa paleqqajunnaaruma aatsaat atortalissavara. Qujan. Nii, kuillillu. Ui, goodieboxersisaraminga. Almatyssimi sivisoorsuarmi sulinikuusunga pinnaannaavittartuga. Ilaarusuinnarluni. Qujanaq malinnitsinnut. 50. Arpaliuk. Ila, niatsi. Ii. Arpalerpoq, uanga cykelerujoolerpunga. Uffa kiatigut. Tala. Tuberkulose qanormaa. Ataatsimoorluta akiorsinnaavarput. Aa, soorlu corona akiornikuuvugut. Ingasaal. Sapinngilagut. Pisinnaavugut. Aana aallartippoq. 0 kilometer. Yes. Aallarpugut. Takuliuk. Naluarpulluunniit sumut arpannersoq. Arpaffianuan. Biileqanngitsoqanngitsoq. Illu. Hej, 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 qaa tuavi, tuavi. Oj, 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 oj. Sukkasooq, sukkasooq. 2 kilometeriliu 10 minut. Kerteminnimi immaqa apuutiinnarutta. Na, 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 na. 3 kilometer. Qasuit? Aa. Uanga perlilerama aqqutaani plommitoriorpoq. Uanga takuliorparput. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. Ui. Kakkaak arpallunneq nuannerama. Aajuna. Aggerujoor. Imatut persersuisarput paaja naammaterujoorlugu. Naammaviuk? Naa. Tipigi, qujan. Mitiuerparma. Immaqa 6 kilometerimiippugut. Qanorluunniit cykelikka atorusoruloorpai. Naa, joo. Soorlu qassit 20 kilometer. Arpannikuullunga. 6 kilometerimiippugut. 4 kilometer endnu. Skål. Maaritu pubimi allilerpunga. Almost 7. West Virginia. Qitiaammasattuinnaat takussoorsi. Yes. Uanga apungajaus. Ja, apuukkuma tassa. Apunniarina. Ja. 10 kilometer apuuteqqissaaqqissaarluta. Qanorippi? Ja. Aali 20 kilometerniakujukkaluartutit. Tassa 100. Naa. Aana kiagua usuk. 10 kilometeri. Nalli. Uanga aqqunnikuunerma sinilerami lyserød alakkannginnalerparput. Ii. Naa, qasuusunnermut una. Kisianni sapaatip akunneri ingerlasussaammat ullerlaat takoriarnera. Qujanarujullu malinnaasunnut nutaanut. Ila. Allattaqaraangat soorlu imaattorpunga. Motivation. Naa. Assut. Assut. Treårsopgaveliorninni motivereqqaneruvoq. Kakkaamiaas. Suu. Nå, ajunngilaq, innangajalerkunnaat. Qujapput. Tulliani takuss. Takuss.